langkah seorang nabi yang terluka. Di Mekah, langit seakan berat menekan dada Rasulullah SAW. Tahun itu bukan tahun biasa. Ia dikenali sebagai Am Al-Huzn, yaitu tahun kesedihan. Satu demi satu, Allah mengambil insan yang menjadi tempat baginda bersandar. Khadijah radhiyallahu anha telah pergi, istri yang menjadi pelindung, pendengar setia dan penenang jiwa Rasulullah. Wanita yang membenarkan baginda ketika dunia mendustakan. Rumah yang dahulu bercahaya dengan kasih, kini sunyi tanpa suara lembutnya. Tidak lama selepas itu, Abu Talib pula menyusul pergi. Ayah saudara tersayang, dialah benteng terakhir Rasulullah daripada kezaliman Quraisy. Selagi Abu Talib hidup, musuh berhati-hati. Apabila beliau tiada, kebencian tidak lagi disembunyikan. Rasulullah kini sendirian, disakiti, dicaci, diludah dengan kata-kata yang melukakan hati. Baginda bukan kehilangan iman, tetapi kehilangan tempat manusia untuk berpaut. Namun Rasulullah tidak berhenti. Baginda tidak mengeluh kepada manusia. Baginda mencari ruang baharu untuk dakwah, mencari hati yang mungkin masih lembut menerima kebenaran. Maka dipilihlah Taif, sebuah kota yang indah dengan kebun-kebun anggur. Tetapi Rasulullah tidak datang mencari keindahan dunia. Baginda datang membawa risalah langit. Berjalan kaki berpuluh kilometer bersama Zaid bin Harithah. Bayangkan seorang nabi berjalan tanpa pengiring, tanpa senjata, tanpa jaminan keselamatan, hanya dengan keyakinan kepada Allah dan harapan kecil di hati. Setibanya di Taif, Rasulullah menemui pemimpin-pemimpin mereka. Baginda berbicara dengan lembut, penuh adab dan kasih. Tiada paksaan, tiada ancaman. Hanya kebenaran yang disampaikan dengan penuh sabar. Namun jawaban yang diterima bukan sekadar penolakan. Mereka mentertawakan baginda, menghina, merendahkan martabat seorang Rasul. Ada yang berkata, jika engkau benar-benar Rasul, engkau lebih mulia daripada kami untuk kami berbicara. Ada yang berkata, tidakkah Allah menemui orang lain selain engkau? Setiap kata itu seperti pisau halus yang menghiris hati. Bukan kerana Rasulullah lemah, tetapi kerana baginda terlalu mencintai manusia. Dan di saat itulah pintu Taif tertutup rapat. Namun ujian sebenar baru saja bermula. Rasulullah berdiri di jalan-jalan Taif. Langkah baginda dipenuhi harapan, namun hati manusia di kota itu keras. Anak-anak kecil menatap aneh, dewasa mencemu, pemimpin mengangkat tangan menolak. Kebun-kebun anggur yang indah itu kini seperti padang perang bagi jiwa baginda. Orang-orang Taif memerintahkan budak-budak dan pemuda untuk mengusir baginda. Mereka melempar batu, melempar kotoran. Batu yang kecil bagi manusia, namun bagi Rasulullah, ia terasa seperti derita yang menembusi jiwa. Zaid bin Harithah berlari di sisi baginda, cuba melindungi. Namun tiada perlindungan sempurna di dunia ketika hati manusia ditutup rapat. Kaki baginda berdarah, pakaian terkoyak, tubuh terhuyung di jalan berdebu. Dan Rasulullah, baginda hanya diam. Bukan kerana takut, bukan kerana putus asa, tetapi kerana cinta kepada manusia dan kesabaran yang tak terbatas. Dalam kesunyian baginda berdoa, Ya Allah, kota ini penuh dengan penduduk yang menolak dakwahmu. Kami datang dengan kasih, tetapi mereka membalas dengan benci. Ampunilah mereka, jangan engkau azab mereka. Betapa luar biasa doa seorang nabi. Disakiti manusia, dilukai jasad, namun hati tetap lembut, penuh rahmat. Bukankah ini pengajaran terbesar bagi kita? Bahawa kasih sayang kepada manusia tidak terikat dengan balasan mereka. Setelah diusir dari pusat Taif, Rasulullah mencari tempat berlindung. Tiada rumah yang menyambut, tiada tangan yang menghulur bantuan. Beliau beristirahat di sebuah kebun, tubuh berdarah dan letih. Namun mata baginda tetap menatap langit, hati tetap kepada Allah. Di sana, malaikat seakan menunggu. Allah menurunkan penghibur dalam bentuk wahyu dan janji.
Hati Rasulullah tahu bahwa kesedihan ini bukan akhir, bahwa perjalanan dakwah masih panjang, penuh ujian, penuh hikmah. Dan dari kebun itu baginda mengangkat doa lagi lebih lembut, lebih tulus. Ya Allah, jika mereka tidak mau beriman, Engkau peliharalah aku. Engkau peliharalah umatku. Hati yang terluka itu tetap menyemai cinta, tetap menyebar cahaya meski diterpa gelap. Itulah keagungan seorang Rasul yang bukan sahaja membawa risalah, tetapi juga mengajar kesabaran, pengampunan, dan kasih yang tiada batas. Setelah diusir, Rasulullah duduk di bawah naungan pohon di sebuah kebun. Tubuhnya letih berdarah, tetapi jiwa baginda tetap tenang. Selain Zaid, tanah, pohon, dan angin yang lembut menjadi peneman. Di sana baginda memanjatkan doa. Doa yang keluar dari hati penuh luka, namun penuh iman. Ya Allah, aku datang membawa risalahmu. Aku menyayangi mereka, tetapi mereka menolak. Ampunilah mereka, jangan Engkau azab mereka walau mereka membenciku. Bahkan dalam saat paling sukar itu, Rasulullah tidak meminta pembalasan, tidak memohon keadilan manusia, tetapi memohon rahmat Allah untuk orang yang menyakiti baginda. Dan pada saat itulah hati manusia mulai terbuka. Seorang hamba tua, seorang budak yang melihat kesabaran dan kelembutan Nabi, menawarkan sedikit air dan buah untuk Rasulullah. Ia bukan pertolongan yang besar, tetapi baginda menghargainya dengan senyuman penuh kasih. Dalam kesunyian, malaikat datang menyampaikan berita dari Allah. Engkau tidak akan putus asa. Kami bersama engkau dan risalahmu akan sampai ke hati mereka yang ingin mendengar. Rasulullah menatap langit. Air mata mengalir di pipi yang letih, namun hati penuh harapan. Dia tahu Allah selalu bersama hambanya yang sabar, bahwa meskipun manusia menolak, rahmat Allah tidak pernah menolak. Doa itu bukan sekadar untuk Taif, tetapi menjadi pelajaran abadi bagi umat manusia, bahwa kesabaran dan kasih tidak terikat dengan balasan manusia, bahwa pengorbanan untuk kebenaran sering datang bersama kesakitan, dan bahwa cinta sejati tetap teguh walau diterpa derita. Dalam hati Rasulullah benih harapan mulai tumbuh. Mungkin Taif belum siap menerima kebenaran, tetapi Allah selalu menyiapkan jalan bagi hambanya. Maka baginda berdiri kembali, menyusun langkah pulang. Hati tetap tenang, iman tetap teguh, meski tubuh masih terasa sakit dan berdarah. Bayangkan, semua yang mencaci, menolak, bahkan melukai baginda dapat dibalas dengan sekelip mata. Namun Rasulullah menolak. Baginda hanya menjawab dengan lembut, "Tidak. Aku harap Allah menuntun mereka, bukan menghancurkan mereka. Aku berharap mereka berubah karena hidayah, bukan karena takut." Betapa tinggi akhlak seorang Nabi. Dalam kesakitan dan penghinaan, hati baginda tetap penuh rahmat. Tidak dendam, tidak marah yang melampau, hanya doa yang murni untuk kebaikan orang lain. Setibanya di lembah di luar Taif, baginda berhenti seketika, menghela nafas, menatap langit dan berkata, "Ya Allah, Engkaulah pelindungku, Engkaulah tempatku bersandar." Disinilah kita belajar bahwa seorang Rasul bukan sahaja membawa wahyu, tetapi juga contoh kesabaran dan kasih sayang yang luar biasa. Bahwa ujian, luka, dan penolakan bukan alasan untuk membalas dengan kejahatan. Malah dalam kesedihan terdalam, doa dan cinta tetap menjadi senjata utama. Kisah Taif bukan sekadar tentang penolakan manusia, tetapi tentang keimanan yang tidak goyah, tentang kesabaran yang melewati darah dan air mata, dan tentang rahmat Allah yang selalu hadir bagi hambanya. Kasih sayang adalah senjata yang paling kuat. Rasulullah mengajar kita bahwa luka jasad tidak mematahkan iman, penolakan manusia tidak memadamkan harapan, dan doa yang ikhlas mampu menundukkan hati yang keras. Setiap langkah baginda di Taif adalah simbol keimanan yang tinggi,
Setiap lontaran batu menjadi saksi kesabaran yang tiada tandingan. Bahkan malaikat menawarkan pembalasan. Baginda menolak dan memilih jalan yang lebih mulia, yaitu rahmat dan doa untuk orang yang menzalimi. Kisah Taif mengingatkan kita bahawa dalam hidup akan ada saat-saat ditolak, disakiti dan disalahfahami. Tetapi cara kita menghadapi ujian menentukan ketinggian akhlak kita. Seperti Rasulullah, kita belajar untuk tetap lembut, sabar dan mengasihi walau diterpa kesulitan. Dan pada akhirnya, cahaya Allah tetap menyinari hati Rasulullah. Kesedihan tidak memadamkan cahaya itu. Penghinaan tidak mematahkan semangat. Dan cinta kepada manusia tetap murni walaupun dibalas dengan luka. Taif menjadi saksi keagungan seorang nabi yang disakiti namun tetap memberi pengajaran, yang ditolak namun tetap mengasihi, yang berdarah namun tetap menatap langit dengan doa penuh keyakinan. Inilah pengajaran yang abadi bagi setiap umat manusia. Kesabaran, pengampunan, dan kasih sayang adalah cahaya yang tiada pernah padam. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا حبيبي يا محمد يا عروس الخفقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم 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 صلى الله على محمد صلى الله
وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت إكسير وقولي أنت مصباح الصدور. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري. أنت إكسير